canal, bienvenidos aquí a nuestro canal. Bueno, chicos, el día de hoy nos van a acompañar a arreglarnos, ponernos machis Hermosas, mi amor, espectacular. Bueno, aquí tenemos nuestro outfit. Está en mi outfit, Y el mío y yo lo llevé para el baño. pero le verán el antes y el después. Vénganse conmigo. Mi hermana va a meter su agua para bañarse, creo. Yo también después voy a meter mi agua para bañarme. Pero yo creo que bañaremos muy tarde. Voy a hacer una tapa para mi hermano. Un momento, amores. Ando por aquí, pero buscando una tapa para mi hermano. Uy. Bueno, ando buscando por aquí en el sol. No sé por qué chismes. Para buscar una tapa, miren. Uy. Va a ser mucho cansancio. Otro. Mi hermano creo que pringó el teléfono, mírenle. Sacando agua para allá bañarse, literalmente una inundación mala, amores. Miren, ahí viene muy hermoso tenerlo ahí donde viene. Anda por allá, pero usted no lo van a ver casa, pero yo se lo veo. Espérame un momentico. Bueno, conseguí un plato. Aquí está tú, te respeté a tapa, mira. ¡Emi! Mira, mi amor, ahí está bastante fresco. Porque la azul no la encontré en mi corazón. Bueno, listo. Ya aceptó la tapa. Mira, mi hermana, ella está haciendo la loca esa. Yo un poco gripadito, pero a mi hija, métame el teléfono mejor por los claro, amores, por los ojos mejor. Bueno, chiquillos, ya estoy aquí en el baño, ya metí el agua, ya metí todo. Así que yo ahorita van a quedarse con mi hermana mientras yo me baño. Como vieron, ya mi hermana entra al baño. Yo creo que voy a buscar como el tanque para meter agua y bañarme. Primero tengo que ¿Sirve? No lo ven, ahí está. Sirve pues para meter bastante agua. ¡Ay! Salud para toda la vida. Mi amor. Miren, que voy a ver el teléfono ahí. No sé qué ver, está bastante bajito. Está como por aquí, no sé, o sea, literalmente. Debe ser pues un azulcito. No sé dónde estará. Ya lo vi, está en la cocina. Otra esta agua. Amores, por favor, espérenme que yo meta mi agüita. Espérenme aquí un segundito que meto agua en el baño. Un segundito. No me tuvieron que ver, pero tanto. Ay, una trompa. Y aquí voy metida para el baño. Ya, pero todo cargado. Uy, hermana, ábreme. Ábreme rápido. Ya. Lo inserté aquí y mi hermana se sigue bañando. Se escondió para que no me bañaron. No. Bueno, amores. Yo voy a bañarme tranquilamente. Voy a llevarles esto. Miren. Y Fernando es para bañarme con que no. O sea, yo también sé bañarme con música. Pero un poco oscuro. Creo que fue el cuarto donde tengo la ropa por aquí. De mi mamá. Pero bueno. Bueno, amores, nos vemos pues cuando ya mi hermana ya salga al baño, lo entrego a ella, pues y ahí yo me meto enseguidita. De verdad.
toca cargar el parlante. Me toca cargar el parlante porque está descargado como un 20% literalmente. Ay, no sé si lo ven. No tengo redes. Esta es la J y la Y. Ok, la J como que el otro lado me dañó. Pero bueno. Ya mi hermana ya creo que se está cambiando. Ya va a salir. Vamos a ver qué está haciendo. Cambiándose. Se está cambiando. Es el pantalón. Y por aquí suelto. Viendo. El carayón. Eso se arregla aquí. Casi me mato. No, te estoy mirando la experiencia loca. ¡Ay! Bueno, ya está lista. Ya está. ¿Sí? Ya está lista. Ya está todo listo. Bien derecho. Vamos a colocar el parlantico para que no nos mojemos ni nada ahora. ¿Qué mujer? Tengo la ventana cerrada. Mírame con claridad. Voy a coger para la escoba. No, la escoba. Pero no me voy a quitar el palo. Que yo con el palo de la escoba. Mire. Yo estoy muy bajita. No alcanzo. No sé si alcanzan a ver ahí todo. Pues ya. Voy a meter también el trapero. Para dejarlo más o menos fuera. Y de yo cuando salga. Yo trapeo todo eso. El mío de mi hermano. El mojado mío de mi hermano. Entonces pues. Bueno, yo eso ya lo voy a entregar a ustedes a mi hermana. Voy a dejarlo por aquí el trapero. Aquí. Y el baño está aquí. Entonces vamos a ver. Se quería colocar. Pues ya se colocó. Hermana, toma los chiquillos. Bueno, chiquillos, ya ahorita van a estar con mi hermana mientras que me voy a bañar. Bye, bye. Hola, bueno chicos. Bueno, ya mi hermana me lo entregó y miren lo que sucedió con la Biblia. Como yo iba a bajar los ganchitos y el cepillo y no sabe. Y me corté con la Gili. Y me lo encontré porque se para que me estoy limpiando, miren. Se quedó cuando yo pasé aquí en el sol. Bueno chicos, mi hermana puso música lenta.
Pero yo más ahorita le grabo porque se ve el teléfono y lo voy a poner a cargar. Ese es uno de mis audífonos.